гости, добрый вечер! Сегодня в прекрасном зале «Надежда» мы празднуем день рождения, юбилейное Рождество прекрасного поэта, композитора, певца, исследователя, просто хорошего человека Олега Антонова. И мы с этим прекрасным днем, ну, могу сказать, с юбилеем, от всей души поздравляем. Уже у мужчины не спрашивают годы, ему 17 лет. От души поздравляем. С днем рождения! Поздравляем! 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 Ура! Паян ҫакӑ илемлӗ хӗллехи кун Чӑваш ҫӗршывӗнче тӗлӗнсе каймалла илемлӗ пӗчӗк ача каччӑ ҫуралнӑ. Ӑна ӗнтӗ ашшӗ-амӑшӗ Олег ят панӑ. Вӑл ҫакӑ пит илемлӗ тӗнчене килнӗ ҫунатпа, мӗншӗн тесен вӑл поэт, вӑл писатель, вӑл композитор, вӑл юрӑҫ, вӑл атте, вӑл пичче, вӑл шӑллӑм, вӑл ача, вӑл чӑваш ачи, ҫунатлӑ чӑваш ачи Олег Антонов Самана. Эпир халӗ ӑна кунта ҫакӑнта чӗнетпӗр. Вӑл паян ҫакӑнта телейлӗн килнӗ пӗтӗм арҫынна хӗрарӑма ал парса чуптуса тухать. Мӗншӗн тесен эсир ӑна савса паян ҫакӑ илемлӗ Надежда шанчӑк ятлӑ кафене килнӗ. Олег, эпӗ сире ҫакӑнта чунтан чӗнетӗп, кашнипе ал парса хӗрарӑмӗсемпе чуптуса ҫакӑнта килсе тӑванлашӑр тепӗр пӗччен. Юрать-и? Килӗр ҫакӑнта, эпӗ сире чӗнетӗп. Кама кӑна чуптӑвать-ши вӑл, кама лайӑхрах ал парать-ши? Паян эсир уншӑн пурте пӗр пекех, пурте пӗр тӑван. Супруги. Алӑ ҫупатпӑр. Мӗншӗн давай юбилейпа саламлатпӑр, саламлатпӑр, саламлатпӑр. Чунтан Здравствуйте, Сипатовна, спасибо вам. Низкий поклон за то, что в свое время меня помогли встать на ноги. Это тетя моей супруги. Спасибо, что пришли. А это его любимый супруг. Спасибо, что пришли. Это мой старший брат, который помогал мне становиться в жизни, на жизненный путь. Спасибо, что пришел. Спасибо дочери, которые, которых я вырастил. Ну и спасибо, Андрей Юрьевич, что пришли. Халь сирӗнпе хам чечеклекенсем чи чӗреллисем, чечексем йӑтса Олег патне кайса ӑна саламлӑпӑр. Ҫтаха килӗштерсем, эп сиксе Олег, пӗлӳ, сана эпир ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх сана сунатпӑр эпир пурнӑҫра. Самое главное, сывлӑх пултӑр. Сывлӑх пулсассӑн веҫех пулать. Ачусем сана уважать тытчӑр. Арӑму юраттӑр. Арӑмна хӑв юратсан хирӗҫ. Арӑма мӗн кирлӗ? Вӑл самый телейлӗ хӗрарӑм. Сана с днем рождения еще раз. С юбилеем. Ырлӑх-сывлӑх. Не болей никогда. Будь таким же. Видишь, какой у тебя папа? Да? Поздравляем еще раз. Вот ҫапла. Чечекне вара, чечекне вара мӑшӑрне те пама юрать. А, взяли шпалераще. Ну, пришлось Вот. Не давай Анине, маму свою возьми сюда, Вот так. Потому что счастье, счастье никогда много не бывает. А счастье бывает в семье тогда, когда семья полная. Вот теперь они стоят перед нами. Он, супруга и сын. Ну что ж, все мы сегодня в гостях, и всем хватает места. Сейчас Олег нас за собой позовет, фанфары заиграют и скажет свои сегодняшние первые такие праздничные слова. Всем гостям, пожалуйста. Тата паян кунта тӗлӗнсе каймалла илемлӗ ҫынсем килнӗ. Мӗншӗн тесессӗн, чӑнах та Антонов, Самана, Олег вӑл питӗ чаплӑ ҫын каларӑм ведь. Тата вӑл ҫак чӑваш халӑхӗн паттӑр ывӑлӗ. Ҫавӑнпа та паян куратӑр пулӗ, тӗлӗнсе каймалла илемлӗ ҫынсем килнӗ. Чӑваш тӗнчин чи чаплӑ ҫыннисем. Пӗри ҫавӑнта Юхма Мишши, Михаил Николаевич Юхма, халӑх поэчӗ, писателӗ, ученый, краевед, питӗ ӑслӑ чӑваш ҫынӗ. Эсир ӑна курни куҫпа пӗрсе пулин курман та. Пан эсир ӑна ҫакӑнта чӗррӗн пин-пин шар куратӑр. Алӑ ҫупатпӑр. Михаил Николаевич Юхма хӑй ятарласа килнӗ ҫакӑнта салампа тата чаплӑ ят пама. Сире сӑмах. Чӑн малтан тӑвансем, Олег Самана саламласа эпӗ сӑвӑ ҫыртӑм. Сана вуласа парасшӑн. Олег Самана, Олег Самана, пӗтӗм халӑх паян ал ҫупать. Олег Самана, Олег Самана, пӗтӗм халӑх ӑна саламлать. Чылай халӑха савӑнтарнӑ хӑйӗн ыр сассипе, юррипе, тӑван халӑх ҫинчен чап-ят сарнӑ мухтава тивӗҫ ӗҫӗсемпе. 60 ҫул тултарать, эп пӗлетӗп, 40 ҫулхи чӑн паттӑр пекех. Ҫӗр те вун ҫул ӑна эпӗ пиллетӗп, ячӗ ун чулӗ ӗмӗрлӗхех. Эс пур чух чӑваш пӗтмӗ, пӗлетӗп, ыр яту сан упрать халӑха. Ҫӗр те вун ҫул сана эп пиллетӗп, ырӑ ҫурт пулӑшать халӑха. Олег Самана, Олег Самана, пӗтӗм халӑх паян савӑнать. Олег Самана, Олег Самана, тӑван халӑх сана саламлать. Олег сана паннек сӑвӑ ҫырса саламласа май килнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Тӑвансем, пӗлетӗр ӗнтӗ, эпӗ ытларах чӑваш ҫулӗнче тӑван халӑх историне тӗпчес ӗҫпе ӗҫлерӗм. Эпӗ нумай истори романсен авторӗ, ҫав вӑхӑтрах чӑваш халӑхӗн пин-пин ҫулхи историне тӗпченӗ, тӗпчевҫӗ ӗнтӗ. Ман питӗ авалхи чӑваш патшисем ҫинчен, патшалӑхӗсем ҫинчен, паттӑрӗсем ҫинчен ҫырнӑ кӗнеке авалхи чӑвашсем чӑвашла, вырӑсла Древняя Болгара Чувашия ӑна тӗнчери нумай чӗлхесене куҫарса пичетлерӗҫ. Тӗрӗссипе каласассӑн ман тӗпчев ӗҫӗсем ӗнтӗ пирӗн халӑхӑн паттӑр историне ҫырса кӑтартнӑ пӗртен-пӗр хальлӗхе ӗҫ. Ҫавсене шута хурса хамӑр халӑхӑн чаплӑ историне тӑван халӑх патне тата ҫитерес, чаплӑ йӑхсене ҫӗкленме пулӑшас, аталанма пулӑшас, хӑйсен чаплӑ йӑхсенчен тухнине ӑнланса илччӗр тесе эпир турӑмӑр Пӑлхар-Чӑваш турханлӑхӗ. Вырӑсла калсассӑн вӑл Болгар-Чувашское дворянское общество. Пирӗн истори эпир ӗлӗкрехинче Пӑлхар ятпа пурӑннӑ, виҫҫӗмӗш ӗмӗртен. Унтан маларах хун ятпа пурӑннӑ. Пирӗн хунсен аслӑ та чаплӑ патши Аттил пирӗн патша шутланать. Пирӗн Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗн патшисем пирӗн патшасем шутланаҫҫӗ. Пирӗн вунвиҫҫӗмӗш ӗмӗртен каларӑм ӗнтӗ эпир Пӑлхар ятпа пурӑннӑ. Вунвиҫҫӗмӗш ҫинче икҫӗр вӑтӑр ҫулта тутар-монголсем килсе тапӑнсассӑн чи паттӑррӑн тутар-монголсене хирӗҫ кӗрешнӗ халӑх вӑл пирӗн асаттесем, пӑлхарсем ытла кӗрешнӗ. Анчах та историнче ун ҫинчен хальлӗхе ҫырса хӑварман. Пӗтӗмпе тӗпчесе пӗлнӗ вӑл кӗнеке те пур. Древние очерки по истории Волжской Болгарии. Ӑна Европӑри чи авалхи университетра Сорбонна университетӗнче вӗренеҫҫӗ, французла куҫарса. Ҫав вӑхӑтра пирӗн патша пинте икҫӗр вӑтӑр улттӑмӗш ҫулта юлашки патша ылтӑн вит вилсессӗн унӑн ывӑлӗ, унӑн хӗрӗ ылтӑн тет кӗрешӗве пыраканӗ пулать. Вара вӑл вилнӗ хыҫҫӑн, ҫапӑҫура пуҫ хунӑ хыҫҫӑн кӗрешӗве пыраканӗ Чӑваш Патрик ятлӑ полководец пулнӑ. Вунӑ ҫул ытла кӗрешнӗ тутар-монголсемпе. Пӗтӗм историне ҫырса кӑтартнӑ эпир. Вара кайран вӑл вилсессӗн вӑл хальхи Тобольск хули патӗнче Иртыш шывӗ хӗрринче кӗрешӳре пуҫ хунӑ. Ӑна унта ҫӳле ту ҫине пытарнӑ. Туне ун ячӗпе калаҫҫӗ, чӑваш тӑвӗ теҫҫӗ. Ун масарне ун ячӗпе калаҫҫӗ, чӑваш масарӗ теҫҫӗ. Шыв кукӑрне ун ячӗпе калаҫҫӗ. Мӗне чӑваш сӑмсахӗ, чӑваш чувашский мыс. Эпир тӑватӑ ҫул каялла ун вилтӑприне кайса палӑк лартрӑмӑр. Вот ҫав палӑк лартакан илсе каякан ҫынсен пӗри ӗнтӗ вӑл ертсе ҫав мероприятие ертсе пыраканӗ Юрий Дадюков пулчӗ. Паян кунта Юрий Дадюков Чутай пирӗн писатель, академик, тӗпчев ӗҫне, пирӗн ҫак тӗпчев ӗҫне ӗнтӗ малалла аталантарса пырас тесе ӗҫлекенсенчен пӗри. Вара каларӑм ӗнтӗ, ҫавсене пӗтӗмпе шута хурса эпир турӑмӑр ӗнтӗ Пӑлхар чӑваш турханлӑхӗ. Паян вара эпир хальлӗхе эпир унта 24 ҫынна илсе кашнине ҫичшер. документ туса панӑ. Унсӑр пуҫне вӗсене орден Пӑлхар Чӑваш паттӑрӗ, Пӑлхар Чӑваш геройӗ текен орден панӑ. Вара халь юлашки вӑхӑтра эпир мӗне Олег Самана йӑхне-шывне тӗпчесе ӗнтӗ вӑл авалхи питӗ чаплӑ йӑхран иккенне пӗлсе эпир ӑна ҫак Пӑлхар Чӑваш Турханӗ ятне парас терӗмӗр. Хамӑр ларура йышӑннӑ, хамӑр ларура йышӑннӑ паян вара ҫавна пӗлтерекен документсене парса сирӗн умӑрта чыслатпӑр. Район сиде документ паратпӑр. Сирӗн умӑрта пӗр докуменчӗ вӑл Пӑлхар Чӑваш Турханлӑхӗ туни ҫинчен. Акӑ пӗр докуменчӗ Олег Найден майсем тытса пыр ҫапла. Иккӗмӗш докуменчӗ Пӑлхар Чӑваш Турханлӑхӗн Элтеперӗ Ушлакассинче президентне кама суйланӑ ҫинчен ӑна мана суйланӑ ӗнтӗ. Унӑн вара юлташӗ Дадиков вот ӑна илме паратпӑр. Унсӑр пуҫне вара эпир тепӗр документ паратпӑр. Ҫакӑн пек акӑ ҫырнӑ. Унта мӗнӗнче Пӑлхар чӑваш паттӑрӗ орден, кунта Турханатӑн эмблеми, Пӑлхар чӑваш турханлӑхӗ, Болгар чӑвашли Тарханат тесе ҫырнӑ. Ӗнентерӳ номерӗ 025. Ҫапла ҫырнӑ. Пӑлхар чӑваш турханӗ Олег Владимирович Антонов самана Микуш Кашкӑр йӑхӗнчен. Ҫав документа малашне ӗнтӗ вот вӑл мӗн мӗн еткерлӗхпе пырать, ӑна эпир Пӑлхар чӑваш Турхан ят паратпӑр. Вот Глеб та ӗнтӗ Турхан йӑхӗнчен пырать. Глеб Турхан ятне илме тивӗҫлисем пулчӗ. Ҫакӑн пек документ паратпӑр. Пӗтӗмпе ал пуснӑ, пичет пуснӑ. Акӑ Унсӑр пуҫне вара эпир мӗнте пирӗн постановленипе нарӑс уйӑхӗн ҫирӗм постановленипе ҫавӑн пек о почетном звании Пӑлхар-Чӑваш паттӑрӗ. Турхана илнӗ ҫынна эпир Пӑлхар-Чӑваш паттӑрӗ ят паратпӑр. Кунта вуламалли нумай, вӗсенчене вуласа паратӑп. Пӑлхар, Пӑлхар-Чӑваш паттӑрӗ ят илнӗ ҫынна вручается удостоверение и золотая медаль с изображением символов древних болгар и чуваш. Удостоенный почетного звания Пӑлхар-Чӑваш паттӑрӗ получает дворянский титул древних болгар и чуваш Турхан, который в дальнейшем передается по наследству. Глеб Перегентяков. Постановление Президиума правления Чувашского общественно-культурного центра отпечатано специально для Олега Владимировича Антонова Самана, удостоенного почетного звания Пӑлхар Чӑваш Турханӗ, удостоверение номер 025 и получившего дворянский титул древнего болгар Чӑваш Турхан. Вот ҫак хута икӗ хисепленӗ Глеб асӑнмалӑх пулать. Вара паян тӑвансем сирӗн умӑртах ҫак документсене парса чыс тӑватпӑр Олега. Чи малтанхи вӑл акӑ Турхан пулни ҫинчен ҫакӑн пек сӑнне ҫыптарса хунӑ кунта удостоверени. Олег тепӗр удостоверени вӑл Пӑлхар чӑваш паттӑрӗ герой ятне илни ҫинчен. Вара Ҫакӑн пек орден ҫакса яратпӑр кӑкӑрӗ ҫине. Вот какой он интересный, с интересом следит. Вот твой папа какой герой он будет, твой папа. Угу. Вот. Саламлатӑп. Вот Пӑлхар Чӑваш паттӑрӗ вара тӑвансем ҫакӑн пек эпӗ ӗнтӗ. кӑларӑм 24 ҫын ҫинчен кӗнеке, кӗнеке кӑларнӑ. Пӑлхар чӑваш турханлӑхӗ акӑ вара тепӗр кӑларӑмра ӗнтӗ Олег Владимирович ҫинчен те пулать. Ҫакӑн пек кӗнекере халӗхе ҫак кӗнекене паратӑп вуласа пӗлме. Вара Олег йӑла тӑрӑх санӑн пӗтӗм халӑх умӗнче хӑв пӑлхар-чӑваш турханӗ тата пӑлхар-чӑваш паттӑрӗ пулнӑ ятпа тупа туни ҫинчен вуласа парса пӗтӗм халӑха ал пусмалла. Ырӑ ҫыннӑмӑрсем, тӑванӑмсем, эпӗ хам авалхи пӑлхар чӑвашсем хушшинче палӑрнӑ Микуш Кашкӑр йӑхӗнчен. Паян ҫакна ҫирӗплетсе мана пӑлхар чӑваш турханӗ ят панӑшӑн, кӑкӑр ҫине пӑлхар чӑваш паттӑрӗ ятлӑ орден ҫакса янӑшӑн питӗ савӑнатӑп. Ҫакна палӑртса ӗмӗр тӑршшӗпе ҫак ырӑ та сумлӑ ята тивӗҫлӗн тытса пыма хамӑн ачасене, мӑнуксене тата кӗҫӗн мӑнуксене тивӗҫлипе чӑн-чӑн пӑлхар-чӑваш пек пӑхса ӳстерсе ҫак ырӑ та сумлӑ ята вӗсене пама паян сирӗн умӑрта ан тӑватӑр. Хамӑр ламтайсем, асаттесемпе атте-аннесем хӑварнӑ пӗтӗм ырӑ йӑла-йӗркесене упраса пурӑнӑр, аталантарма тӑрӑшӑр. Авалхи пӑлхар-чӑваш паттӑрӗсен ячӗсене пуласлӑх валли упрама тӑрӑшӑр. Вӗсем пирӗн телейшӗн, пуласлӑхшӑн мӗнле кӗрешнӗ, ҫавсен ӗҫне малалла тӑсса пырӑп, вӗсен пекех пулӑп тесе ан тӑватӑп. Пирӗн ламтайсем, мӑн асатте-аттесем, пӑлхар-чӑваш паттӑрӗсем авалтан ваттисене хисепленӗ, хӗрарӑмсене пурнӑҫа тытса пыракан тесе сумланӑ, ача-пӑчана пурнӑҫ калчи тесе мӗн вӑй ҫитнӗ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Ҫакӑ ырӑ ята, ырӑ та сумлӑ йӑла-йӗркене эпӗ те ялан астуса пырӑп тесе паян ан тӑватӑп. Пурсӑмӑр та эпир халӗ аслӑ та чаплӑ ҫӗршывра, Раҫҫей Федерацийӗнче, туслӑ халӑхсен ямахатӗнче, хальхи пек каласан, ҫемйинче пурӑнатпӑр. Ҫак туслӑха авалхи пӑлхар-чӑваш паттӑрӗсем пек сыхласа, упраса пурӑнма ан тӑватӑп. Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Ҫапла пултӑр! Вот, тӑвансем, Олег Владимирович аллинче авалхи чӑваш туррисемпе паттӑрӗсем кӗнеке. Ҫак кӗнекене тытса ан турӗ, кӗнекене хӑй аллипе тытса тӑчӗ, халь вара ҫав хутсене унӑн ал усмалла. Ҫакӑнта хамӑр ӑспа. Эпӗ чӑваш ятпа ҫуралнӑ, тӑван ял-йыш ӑсӗпе аталаннӑ, тӑван халӑха усӑллӑ пулассишӗн тӑрӑшнӑ. Пӑлхар чӑваш турханӗ Игорь Михайлович Нарышкин ҫапла калать: Хӑйӗн историне пӗлмен халӑхӑн паянхи кун-ҫулӗ, паянхи кунӗ курӑмсӑр, пуласлӑхӗ пулӑмсӑр. Ҫӗнелӗх кӗрекен паянхи тапхӑра пӑхӑнса чӑваш халӑх ҫыравҫине, академикне, халӑх патриархне Михаил Николаевич Юхма Мишшине тав сӑмахӗ каласшӑн. Тавтапуҫ. Тайма пуҫ ӑна. Манӑн ӗмӗре пӑлхар-чӑвашӑн Микуш Кашкӑр паттӑр Турхан ятне кӗртнӗшӗн. Ӗнтӗ ҫак ырӑ сӑмахран, ҫак авалхи чӑваш туррисем, паттӑрӗсем кӗнекинче кӗнеке тытса ӗнтӗ сӑмах паратӑп. Калӑпӑр, пӗр утӑм чакрӑм пулсан, тӑван халӑхран уйрӑлтӑм пулсан, мана ҫӳлти Турӑ аҫа ҫаптӑр. Халӑх ирӗкӗнчен тухрӑм пулсан, ман урайӗнче ҫӗр ҫурӑлтӑр. Ҫӗр мана пытартӑр халӑхран, куҫ умӗнчен. Тавтапуҫ сире итленӗшӗн. Юлашкинчен те пулин кашкӑр йӑхӗ пирки ӑнлантарса парас килет. Эп калаҫса ларнӑ чухне каларӑм ӗнтӗ, ӗлӗкхи саманара пирӗн, пирӗн мӑн аслисем вӗсем патша халӑх пулнӑ. Анчах та вӗҫӗ-хӗррисӗр вӑрҫӑ пынӑ. Пӗрисем тапӑнса кӗнӗ, теприсем тапӑнса кӗнӗ. Вӗҫӗ-хӗррисӗр тӑван ҫӗршыва, халӑха хӳтӗлесе пулнӑ. Вара. Ҫапӑҫу вӑхӑтӗнче чӑн малтан тӑшман ретне ҫӗмӗрсе кӗрекене ас тесе каланӑ. Ҫав вӑхӑтра тӑшмана акапа айккинчен пырса тапӑнса ҫӗмӗрсе кӗрекене паттӑра кашкӑр тесе каланӑ. Вот ҫак ҫавӑн пек чаплӑ паттӑр кашкӑр тӗсӗнчен те пирӗн паян юратнӑ ӗмӗт самана. Михаил Николаевич, сӑмах каласшӑн. Эпӗ Чутай Юркки Данюков Юрий Витальевич. Михаил Николаевич Лугинов самый эльтеперӗ, самый чи-чи-чи ҫӳлти И Михаил Николаевич мӗн нумай наградӑсем пачӗ. Еще пирӗн Михаил Николаевич пек знак пур вӗт. Пӑлхар чӑваш турханӗ знак вӑл. Орден мар, знак. Паллӑ, паллӑ, да, символ. И ҫак символа ман шухӑшпа Олег и ҫак айккинче питӗ лайӑх пирӗн тухнинче пур, хӑйӗнче хӑйӗнче пултӑр. И унта хыҫалта ҫын пуҫнӑ лартнӑ эпӗ. Кам та кам турхана йышне кӗнӗ, ҫавӑн пек паллӑ яланах панӑ. Эсӗ тивӗҫлӗ. И ҫавӑн пекех ҫак ялава асӑнмаллӑх, асӑнмаллӑх, асӑнмаллӑх пӗтӗм йыхран йӑха Михаил Николаевич, эпӗ ӑна Михаил Николаевичпа иккӗ ҫул та шутланӑ. И ҫав пек ялав. Пӑлхар чӑваш патшисен ялавӗ пулнӑ ҫакӑн пек. Шурӑ ҫунатлӑ барс. И унта вот тӑвансем пӑхӑр, виҫӗ ҫӑлтӑр ҫӳлте ларать. Варӗнче вӑл пирӗн Пӑлхар патшалӑха Великий Болгар пуҫланса кайнӑ Фанагорийӗнчен, акӑ, ак ҫакӑ вӑл. Унта, кӑтартӑр-ха. Унта ларать пӗчӗк знак. Кубратсен палли йӑхӗнчен тухнӑ, так ведь, Тӗрӗс Кубрат патша йӑхӗ. Ак знаки пинтаны. И кайран ҫав йӑхран йывӑр вӑхӑтсем пуҫлансассӑн ҫиччӗмӗш ӗмӗрте пӗр пайӗ тухса Кубрат килсессӗн пӗрисем хупараҫҫӗ Атӑл тӑрӑх. Атӑл тӑрӑх теприсем Дунай ҫине каяҫҫӗ. Дунай ҫине каяканни Аспарук, Аспарук. Кунта илсе килекенни Кӑтрапатр ятлӑ. Кӑтрапатр пулнӑ. Ҫак вӗсен Дунай ҫинчи пӑлхарсен чӗлхи вӑл пирӗн чӗлхех пулнӑ, чӑваш чӗлхи. Ҫав мӗне икӗ уйрӑлса кайсассӑн вӗсем вуниккӗмӗш ӗмӗр вӗҫӗччен вӗсем вӗсем те пирӗн чӑваш чӗлхипех калаҫнӑ. Вуниккӗмӗш ӗмӗрте Византийӑпа кӗрешсе питӗ нуша курнӑ хыҫҫӑн чылай паттӑрсем вилнӗ хыҫҫӑн вӗсем ӗнтӗ славянсемпе пулӑшма тытӑнаҫҫӗ, ҫавӑн чухне чӗлхин пӗр пайне ҫухатаҫҫӗ. Ҫапах та хальхи Тунай ҫинчен, пӑлхарсен чӗлхинче питӗ нумай чӑваш сӑмахӗсем пӗтӗм топонимика, топонимика тесе вырӑн ячӗсене калаҫҫӗ. Ҫырма ячӗ, сорт ячӗ, унта уй-хир ячӗ пӗтӗмпе чӑвашла, пӗтӗмпе чӑвашла. Вара вӗсен малтанхи столи, тӗп хули Плиска ятлӑ. Плиска патӗнче упранса юлнӑ чул ҫинче 52 сӑмах упранса юлнӑ. Вӗсем пурте чӑвашла. Халь вӗсем Тулай ҫинче пӑлхарсем ҫакна питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Эпир пӗр халӑх иккенне, эпир пӗр юнлӑ халӑх иккенне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Пирӗн историне вӗсем питӗ юратса тӗпчеҫҫӗ. И тата тепӗр символне калатӑп та, аял чӑвашсен Михаил Николаевич пулнӑ вӗт, ку флага ҫӳлте вӑл хӗвел, сарри вӗт, хӗвел, а ку кӑвакки пирӗн мӗн Каспи тинӗсӗнчен пуҫласа ун чух мӗн мӗн тинӗсне Атӑлҫи Пӑлхар патшалӑхӗ Каспи тинӗсне ҫитнӗ, ун ҫине Каспи тинӗсӗнче Пӑлхар тинӗсӗ. Тинӗс И мӗн ҫитет вӑл севера ҫитет мӗне ак ҫак вӑл пирӗн от, от, от моря до моря. Пӑрлӑ океанран пулнӑ пирӗн патшалӑх. И малалла, а ҫӗр вӑл ҫӗр эпир чӑвашсем ҫӗр ҫинче ҫитӗннӗ. Самый хакли Михаил Николаевичпа хытӑ шутланӑ, ҫакӑнта вунпилӗк угол каять, вунпилӗк кӑвас волнапа килет. Унта кӑтартнӑ пирӗн патшалӑх вунпилӗк ӗмӗр каялла пулнине, ак ҫак вӑл. Вӑл малалла татах чыслать Ну, ку, мӗнле калас, ӗмӗрлӗх юлмалли вӑл, самана Олег сирӗн. Ну, вот, награда Халӗ ӗнтӗ чӑвашла калаҫатпӑр пулсассӑн, ну, Михаил Николаевича тав калатпӑр. Тата халӗ малалла пирӗн тепӗр чаплӑ ҫын килнӗ вӑл та. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ каласа хӑвартӑм вӗт-ха ӗнтӗ. Олег Владимирович Олег ӗнтӗ вӑл малтан кӗҫӗн ҫын, ҫавӑнпа та эпӗ Олег теме пултаратӑп, эсир те пултаратӑр. Ӑна паян саламлама тата пирӗн Чӑваш Республикинчи Шупашкар хулин пӗтӗм офицерсен ертӳҫи Лаврентий Василий Михайлович та ҫитрӗ. Хӑйӗн паян ҫуралнӑ кунӗ пулсассӑн та атьӑр ӑна та саламлатпӑр. Чунтан. Ҫапах та вӑл паян вот ҫемьене хӑварсах, юлташсене хӑварсах ҫакӑнта Олег Владимирович патне чупса ҫитрӗ, ҫакӑнта килчӗ. Ҫавӑнпа та халӗ унран та ҫавӑн пек салам сӑмахӗсем эпир илтетпӗр ӗнтӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Сире сӑмах, Василий Михайлович. Сегодня быть здесь, вот среди в таком прекрасном коллективе, с такими людьми знаменитыми. Вот Олег является членом Союза советских офицеров, очень активный товарищ. Значит, молодежь, подрастающее поколение равняется на него. Значит, мы все, как члены Союза советских офицеров, занимаемся. Наша основная цель, задача воспитывать молодежь в духе патриотизма, героики, которые наши отцы, деды наши завоевали. Вот поэтому Союз советских офицеров за подписью полковника Березняка наш, поздравляет нашего юбиляра грамотой. Подписан город Москва 26 февраля 2019 года. Награждается Антонов Самана Олег Владимирович за активную работу по военно-патриотическому воспитанию молодежи, подготовка граждан предстоящей военной службе и связи с тысячелетием. Вы свято храните славные традиции советской и российской армии и сессию передаете свой накопленный опыт подрастающему поколению. Ваше мужество, стойкость и верность воинскому долгу всегда будет настоящим предметом для многих поколений. Желаю вам успехов, крепкого здоровья, благополучия и семейного тепла. Председатель Центрального совета Союза советских офицеров, полковник Березняк, город Москва. Также в этом году, вы все знаете, исполняется 140 лет нашему вождю Иосифу Виссарионовичу Сталину со дня рождения. В связи с этим ЦК КПРФ выпустил медаль с портретом нашего вождя Сталина. Также наш Союз советских офицеров поздравляет нашего юбиляра с этим с юбилеем и вот вручает такую награду. Тёма? Служу Советскому Союзу. Спасибо. Ну, теперь фанфары. И когда будешь пурне сидеть, чаплӑ хӑнасем, тата хӑнасем, тӑвансем, туссем, халӗ эпир Олег пире чӗнет пуль тетӗп сӗтел хушшине, вара ҫакӑнта сӗнӗ ҫине мӗнле сӗтел пӑхать, ҫавӑнталла пурте кайса ларатпӑр Олег Владимировичпа арӑмӗпе тата ачисем хыҫне те. Слава, Владимир, давай фото на память вам, Халик. Халик, Халик, фото на память. Кили, кили, Халик. Ҫакӑнта.